bapa niba na mangkatai dison na sian Jakarta. Dokkon hata bapa. Sangap do bapa. Mauliate ma i do denggan na jala ulina molo marsipasangapan hita di na marhahamaranggi. Mauliate ma tutu malambok pusu. Nunga hujalo hami be i ma sinamot ni borunta i. Di partingkian on di ari na uli on las rohanta. Nuaeng pe ulaonta on ulaon di bagasan las ni roha. Di naung dijalo hamu sinamot ni borunta na godang i. Jala sahat ma tu hami hahadolimu. I ma Simanjuntak sijalo tintin marangkup. Nuaeng di ampara sidoli sisada boru ma hita. Molo tung pe asing-asing margana, jala di bagasan sadari on marpadan ma hita. Molo tung adong pe ulaon ni amangboru nami marga Sianipar, hami ma di jolo, hamu ma nang di pudi. Molo tung adong pe ulaon ni amangboru nami, molo tung hami pe di jolo, hamu ma nang di pudi. Jadi di amangborungku Sianipar, tangkas do amangboru las roha nami di partingkian on. Di siala ma i di naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon, i ma bere nami dohot boru nami. Laos i do di ho boru dohot ho bere. On pe jabu i sai tong do i margulang-gulang. Molo tung satia pe ho bere mangalap boru, sai tong do i boru Simanjuntak. Ima tutu. Molo di jolo nami ho boru Saragi, nuaeng ala sonari ima Simanjuntak, boru Simanjuntak ho molo di jolo nami. Jadi jala di jolo tulangmu di Jakarta. Songon i nang di ho bere, las roha ni tulangmu saluhutna na sian Jakarta, dohot nantulangmu, dohot ompungmu. Di siala di partingkian on di ari na uli di ulaon na denggan on, nunga hot be hamu hot dongan saripe. Sian tulangmu na mandok selamat berbahagia ma di hamu na dua. Sai anggiat ma tutu gabe rumah tangga na terbaik hamu tu angka tingki na naeng ro di jolo ni keluarga, di jolo ni masyarakat, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Ima tutu. Jadi taringot di hata pasupasu amangboru Ompu Noah nang di namborungku be. Dohonon ma tutu, andor hatiti ma togutogu ni lombu, andor hadungka togutogu ni horbo. Sai nangnang ma ho amangboru namboru mangiringiring pahompu sahat tu na marnini, sahat ma nang tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma di hamu bere dohot ho boru. Tubuan laklak, tubu singkoru, mardongan ma antong bungabunga. Sai tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma i antong saur matua. Ima tutu. Jadi di hamu ampara sidoliang nami, hujalo hami ma sinamot ni borunta na godang i. Las roha nami, ampara sidoliang. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Mauliate. Sai Tuhanta ma na mandongani hita. Mauliate. Ima tutu. Amang parmusik nami, asa borhat hami manjalang haha dohot partubu nami. Horas ma di hami, haha partubu. Horas, ampara sidoliang. Nidok ni na matua, tintin sanggar mandain tu hurian. Jala sidungkun ma jo marga asa binoto partuturan. Ia haha partubu nami, dia marga dia ma. Mauliate ma dipasahat roha nami di hamu ampara sidoli marga Saragi. Ia hami ampara sidoli marga Simanjuntak. Mauliate ma haha partubu. Molo hami, molo lae Batu Kode, Koto Horong Maragi. Molo hami marga nami, hami ma Saragi Siadari. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita di bagasan tingki on. Haha nami, haha partubu. Di ari na uli, di ari na denggan di bagasan sadari on, rap do hita manguluhon anakhonta i tu bagas joro ni Tuhan. I ma na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon. Jadi nunga singkop hami mangkatai dohot pamoruonta. Jadi hujalo hami ma sinamot ni borunta na godang i. Alai haha doli, molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami tu haha doli nami. Tamiang marsitamiangan ma hita. Anggiat di anakhonta on sai dapot angka niluluanna, jumpang na jinalahanna, asa martanda di hita na silas ni roha be. Jadi molo tung songon on pe na boi hupasahat hami. Didok ni na matua, ndang sungkot purung ni anggo so jadi tadi. Ndang sungkot pasahaton tu hami na partubu, nang pe sibaenon ni tangan na so sadia. Molo tung songon on pe, asa sititi ma sihompa, gonang-gonang pangarahutna. Otik so sadia be on, sai mangkorhon tu godangna ma i anggo pasupasuna. Asa horas sabusaburan mangaringan tu atas ni tingkah pasu. Horas ma hita saluhutna. Sai Amanta Debata ma i anggo na mamasumasu. Asa sahat ma solu sahat obot di Tigaras, toho ma di rondang ni gudang. Pasahaton nami ma sinamot ni borunta na godang on tu hamu haha doli. hita jala gabean. Sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma sian hami, hupasahat hami ma mardongan mauliate. Hudokkon hami tu hamuna nuaeng. Jadi, ada sama pun kamu harus menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Berdoa. Terima kasih. Mempelai Junet sama Riris, semoga menjadi keluarga yang berbahagia, takut akan Tuhan, dan tetap rendah hati, ya. Jangan lupa, kalau udah di Jakarta, jalan-jalan ke rumah tua, pulang juga, ya. Harus kenal keluarga, ya. Oke, itu aja dari saya mewakili Pariba. Semoga Tuhan memberkati kita setelah pulang dari sini nanti. Tuhan memberkati semua keluarga besar Sianipar. Siadari. Dan Siadari. Amin. Itu aja dari kami. Mauliate, horas. Hamu ma tulang parbuat ini. Oh.